Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sahabat otomotif. Di video kali ini kami akan unboxing dan review klakson Flosser Germany by Fair. Klakson Jerman ini sudah tidak diragukan lagi baik kualitas suara dan materialnya. Klakson originalnya hanya diimpor oleh PT Sumber Berkat Pratama Indonesia dengan harga di kisaran 200 ribuan. Untuk spesifikasi, klakson Flosser ini mempunyai kemampuan suara 118 desibel dengan tegangan 12 volt untuk frekuensi 420 Hz pada low tone-nya dan 500 Hz pada high tone-nya. Dalam kemasan terdapat alamat situs resmi dan juga rangkaian pemasangan klaksonnya. Apa saja isi dalam kemasan? Mari kita unboxing. Di dalam kemasan terdapat dua klakson Flosser, high dan low, dan juga plat bracket untuk pemasangan. Untuk material, Flosser mempunyai desain yang sangat bagus dengan bodi yang kokoh dan finishing yang sangat baik. Pada bagian depan dengan desain lubang suara melingkar sehingga menghasilkan resonansi yang baik. Harga 200 ribuan sangat worth it dengan spesifikasi dan hasil suara yang dihasilkan oleh klakson Flosser ini. Pada bagian belakang terdapat ball pin untuk pengatuan suara klaksonnya. Untuk konektor menggunakan sekun mil 6,3 mm. Bagaimana suaranya? Mari saksikan video berikut. Awal uji coba, kita hidupkan low tone-nya terlebih dahulu. Setelah itu, high tone-nya. Sekarang kita hidupkan keduanya, high dan low tone-nya. Demikian video unboxing dan review klakson Flosser dari kami. Semoga menjadi referensi bagi sahabat otomotif. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih bagi sahabat otomotif yang sudah dukung channel ini agar terus maju dan berkembang. Yang belum silahkan like dan subscribe, share jika memang video ini bermanfaat. Jangan lupa aktifkan loncengnya agar kalian mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Di penghujung waktu saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.